Вайша и паспортный столе догӀу те? Цхьа а проблема яц, тем более вай шича ву цигахь, Джамбул. 5 секунд паспорт хьаэцна хьадоху вай. Эхей, Джамбул, хьо вац? Ассаламу алейкум. Муха ву? Ва алейкум ассалам, Муса. ХӀара вай доттагӀа залийна ю, хӀокхуьнан паспорт дара срочно хьаэца дезаш. Марш йогӀийла, хьоме. Залин. Хьоме Залин. Муха ду хьан гӀуллакхаш? Жима сатохалахь. Могуш Ӏай? ХӀумма дац, дика Ӏаш ду, со ала гӀерташ хаьа. Вай. И паспорт дара-кх вай даккха дезаш. Ас хӀун накъосталла де? Паспорт дара сан даккха дезаш, но со чӀогӀа инзаре сиха ю хьуна. Хьайн год рождения? 1999. 1, 9. 9, 9. 9. И последняя 9. Последний. Последняя 9. 9. Эй, Джамбул, зуда ма ца аьлла. ДӀасаца!